Ac i'r gegin, Nerys, ti yw'r un cyntaf nôl mae'r smisiodd, siw wyt ti? Dwi'n gwybod fi'n iawn, diolch yn fawr. Mae'n neis cael bod nôl yn dweud. Odi, mae'n braf, mae'n exciting i fod nôl, ond mae fel dechrau o newydd hefyd, ti'n gwybod? Ond ti wedi bod yn cadw cysliau, ti wedi bod yn ffilmo beth ni? O, do, mae hwnna wedi bod yn ddiddorol. Ni wedi bod yn cael y plant i ffilmo ar ddau ffôn, ti'n modd, ac ni wedi cael bach o sport ar hwnna. Ond na, mae'n neis i fod nôl, mae'n rhaid i weid. Mae'n neis i gael ti ma. Nawr, beth stati ni heddi? Wel, rhywbeth, achos bod y plant ar ei gwyliau, rhywbeth rwydd, y teulu wneud gyda'i gilydd mewn ffordd. Pizzas gan ddefnyddio wraps, ti'n modd, fel y besten. Llwch chi ddefnyddio bara neu flatbreads, unrhyw beth mewn ffordd, ond mae rhain mor rwydd i wneud, rhywbeth cloi i wneud i gyno. So fi'n mynd i ddechrau gyda y gwylod, so ni'n mynd i wneud gwylod tomato, a wedyn beth fi fan hyn yw passata, sef y tomato wedi rhydyllu. Gallech chi ddefnyddio tin o tomatos, unrhyw beth mwy na lai, a wedyn fi'n ychwanegu bach o past tomato, jyst i wneud y bach yn gryfach ac i wneud y bach fwy trwchus. At hwnna. So, cymysgu'r ddau nad y gilydd. Wi hefyd wedi wneud hwn, os mae rai plant yn licio tomatos, neu'n blas tomatos, lle chi'n wneud y pesto, ychwanegu pesto ar just teini bach o pesto ar gwylod y pizza hefyd. A pizza de pesto, neis yn dweud? Mae e'n neis. Reit, bach o garlleg ffres, just gratio hwnna mewn. Ti'n gwybod gwaniaeth rhwng garlleg ti'n gratio fan anna, rhain ti'n prynu yn y jar, mae rai fi yn prynu'r un sy'n y jar. Wyt ti? Fi yn. Wy'n gweld blas bach artificial ar yr un yn y jar, achos maen nhw yn cadw, maen nhw'n goffer ychwanegu rhywbeth i gadw fe, yndyn nhw. Wi wastad yn defnyddio'r un ffres, mae'n rhaid i weid. Reit, so dyna'r gwylod. So, newn ni wneud dau falle, newn ni wneud un fyna a un fan hyn ar y tro, jyst i ddangos pa mor rwydd yw e. So, gwd llwyed ar bob un, a wedyn ni jyst i deini fe drosto i gyd, a gadael border bach, ti'n modd. A fan hyn nawr, ti'n modd, lle di gael y plant i roi beth bynnag maen nhw moyn ar y ben. Maen nhw wrth i bodd yn wneud pizzas fel hyn. A maen nhw wrth i wneud gwynebau, siapau, pob fath o bethau. Wi'n mynd i ychwanegu bach o pupur, mae hwn yn dod mewn jar, os chi'n moyn wneud yn gyflym, na pan mynd i'n dod â hwn nawr. Pupur wedi rostio hwn, mae'n dod mewn jar yn barod. Dwch chi rostio pupur eich hunan, neu, na i ddefnyddio un arall fan hyn, pupur wedi dorri, pupur ffres. Trial defnyddio lliwiau'r enfys yn dy fe i gael yr holl lysiau. Yn hollol, yn hollol. So, na'r pupur, nawr, rhaid i chi, mae rai bobl yn licio madarch, rhaid ni madarch ar un o'n nhw. Dwlu ar fadarch. A dim ar y llall, falle. A tomatos ffres dy fi hefyd. So, llwch chi roi bach o tomatos ffres arno fe. Just tomatos ceirio sy'n, mae rhain yn wrth yn ei tymor ar ei gorau ar hyn o bryd. Mae rai melyn a rai coch dy fi fyna. Wedyn ni ar hwn, falle, rawn ni bach o parma ham sy'n fi fan hyn, neu ham wedi giwro mewn unrhyw ffordd, ti'n modd. Gallech chi, mae dy fi fel pepperoni fan hyn. Gallech chi roi bach o pepperoni ar un neu ddau nhw, rewn ni hwnna ar hwnna. Ac beth rewn ni rhywbeth arall ar hwnna, felly rewn ni cwbl o tomatos. O, mae dy fi tomatos heilgoch wedi sychu. Mae rhain blas cryf yn hwnnw, mae'n real punch i chi. So rewn ni. Just i checo hwnna, nes ti wneud rhywbeth i'r bes cyn roed neu yn syth mas o'r pecyn, y fflat, beth yn galw wraps yna? Yr wraps, ie. Mae rhain syth mas o'r pecyn. Sy'n eisiau rhoi nhw'n microwave neu beth bynnag? Na, dim byd, fel ma nhw. Wedyn ni'n barod i roi'r caws, a mae dy fi fan hyn, caws mozzarella. Nawr, chillwch chi brynu caws wedi sleiso'n barod, os chi moyn. Chi jyst yn rhwygo darnau o'r mozzarella dros i benne. Fel am yr Eidalwyr yn neud, ynddo fe? Twli fer fel twli ferno fel la. A wedyn, mae rai fi weid, achos fi'n gweld caws mozzarella bach yn ddiflas. So, fi'n ychwanegu bach o gaws cheddar Cymreig wedi gratio dros i benne hefyd. Da ni. A wedyn ni, just i orffen, mae dyn ni perlysiau fan hyn. Oregano sych yw hwn. Nawr, llwch chi ddefnyddio basil, nes dim rai chi roi unrhyw berlysiau. A wedyn ni bach o olewydd drosto fe. Mae'r sprays yn handi. Sa i wedi gweld un ar gyfer olewydd. Na fe, A wedyn ni'n barod nawr i roi fe yn y ffwrn. Nawr,
Mae'r rein ond yn cymryd 5 i 10 munud. Yn dibynnu ar pa mor dwym i'ch ffwrn chi. Mi eisiau rhoi fe ar 200 Celsius 9-6 am rhyw 5-2 munud. A wedyn ni, fi wedi wneud un yn barod i ti fyna. Ie, ti wedi wneud un yn barod nawr, ti bych chi'n gwybod gytre, ni wedi di-heintio popeth, so ti wedi twtio fe, ond fi sydd wedi twtio fe, so mae'n iawn i fi drial ac i fyta fe. Bach yn o'r nawr, achos dyn ni mas bach nôl, ond newn ni drial e. A na be fi licio beth i defnyddio base fel hyn yw, mae'n bach a gei 5 neu 6 o nhw, achos mae'n lot yn eich na bara, ynddo fe? Odi, yn hollol. Gallech chi roi un a ben y llall, ti'n meddwl, a rhoi bach o olew rhwng fin, fel cael dwbl y wrap os chi moyn, neu roi fe fel bach o rocket neu basil fresh o dros i ben anna ni. Mae lot o garlleg hwnna, a fi'n joio garlleg. Mae hwnna'n lyflu, mae'n ffres, mae'n ysgawn, sy'n eisiau gwneud lot o hwnna. Diolch, beth da ti'n un ysmlaen? O, pwdyn sy'n fi'n nes ymlaen, tarten i'r un glanog. O, Efon sy'n cynnig hwnna. Ond diolch i ti'n eryll, diolch.